Mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang met wa, anŭn dơ̆ng pla khăp ing Jrai New Free, mơthưr kơ ană ƀôn sang ta grăp hrơi mông grăp lĕ. Yua anŭn ta kiăng ruă ruê dêh, kơ tơlơi ta hmư̆ mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư, ƀing Yuan ñu čŭp čur, laih dơ̆ng pơhuĭ kơ ană ƀôn sang ta. Tui ih hmư̆ lăng tui ñu čŭp čur ană ƀôn sang ta hiư̆m pă ñu lĕ. Kiăng mă ih hĕ. Mă kâo hĕ. Yua hiư̆m pă ñu kiăng mă ta gơ̆t ñu lăng ta yôm biă mă dêh. Ih pơblang pơ ană ƀôn sang ta thâo. Jrai New Free dêh. Tơlơi yôm phăn anai ta ƀuh yơh. Gơ̆t ñu huĭ biă mă. Ñu huĭ anŭn yua kơ ta mơthưr ƀing ngao rĭm hrơi. Sang ta anŭn. Ta mơthưr yua kơ anŭn. Tơlơi ñu mơak ñu tŏ, tơpă hăng ta anŭn. Sing ta ƀu dưi đuaĭ rĭm anai, ƀu phai đĭ lĕ. Tơlơi ta dŏ ở Việt Nam ta phai rĭm anai ñu mă ta sui laih. Ta sui laih. Anai ta đuaĭ tlaih mơ̆ng anai ñu laih, anai ñu laih. Ñu čang mă ta, mơ̆ pô mă, rai mă. Anai ñu mă hơčâo 1 tỉ. 1 tỉ. Hơčâo 1 tỉ. Tơm čô ñu kiăng mă. Ñu laih mă anŏ Yong Thanh, Yong Mơlư, anŏ Chu, Mơsơn, ñu laih. Pă čô. Pă ƀing ñu. 4 tỉ ƀu či. 4 tỉ. Nua hmâo nua biă ta či. Anai ñu laih anai tŏng. Laih anŭn ñu laih mă pă ta anŭn. Laih anŭn mơak yơh ñu laih. Mơak yơh mă pă čô ƀing anŭn. Mơak yơh ñu laih. Mơak yơh ñu laih. Ƀă anai kâo pơpă yơh. Hă anai ñu dŏ rŭng ai tam yơh anai yua ñu ƀu hmâo mă ta anai yơh. Ñu rŭng yơh, rŭng ai yơh. Anai ñu tơlơi ñu ƀu hmâo mơneč anai ñu ngă mơneč dih. Ƀu hmâo mơneč dih ñu ngă mơneč mơkŏn dơ̆ng. Anŭn tơlơi ñu nao pơ plơi pla, nao pơ ƀôn sang, nao đơ̆k ƀơ̆k đon ƀu hiam kơ anŏ kơ ƀôn sang. Sa hrơi anai. Anŭn jing hrơi juh anai. Anŭn ƀơ̆k kơ abih bang ƀôn lan mơ̆n ñu laih đăm mơ̆ ôh kơ sa anŭn ñu laih. Đăm mơ̆ ôh anŏ ƀing Mơlư hơi. Đăm mơ̆ ôh anŏ Y Thanh hơi ñu laih. Ƀing pơ Thái Lan dih. Ñu laih ƀing anŭn ñu laih čŏng phă ñu laih. Ta tơmâo čŏng phă, phă ñu hơi ôh. Prŭng ñu hơi ôh. Yua kơ ta đuaĭ anai, yua kơ ñu krư̆ ƀing đaŏ ta. Anŭn yơh. Yua kơ ñu mă lŏn ala ta. Laih anŭn ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta tơmâo lŏn tơlơi hơdip ôh. Yơh, yơh. Nao pơ hma, čơkăn mă mơ̆ hŏ. Nao pơ đĭ dih pơklŏng lŏn thu mơ̆ hŏ. Lŏn tơlơi thu. Ñu laih, ñu đầu tư brơi anŏ dih ngă lŏn, ñu mă ƀôn sang ta ƀuh dih, anŭn phak 3 triệu, 2 triệu. Anŭn kơ ñu ngă lŏn ñu truh. Ñu mă 10 boh ƀôn anŭn. Hơčâo, 10 boh ƀôn ñu mă 10 čô tơ ñu. Ñu mă prăk anŭn ñu wơ̆t ñu ƀơ̆ng ñu hơi, wơ̆t ñu sơyư̆ng mơ̆n lĕ ñu laih anŏ, ñu nao kơ ñu laih sơyư̆ng. Ta ƀuh ƀiă yơh hơdră cộng sản ngă. Anŭn yơh. Yua kơ ta ƀuh hơdră anŭn ta phai anai ñu huĭ. Ñu huĭ anŭn ñu plĕ anŭn anŭn. Anai ñu laih anai. Anŭn ta teo anŭn ƀing tơhan ñu laih. Ƀing ñu hơi, rai pơ Thái anai, laih anŭn čang mă pă ƀing ta anai. Anai jing jang tơlơi mĕ ma kâo, tơlơi đuaĭ ƀan kâo lui yơh. Ñu laih. Ih răng hŏ, arăng čang mă ih. Mă Mơlư, mă Thanh, mă Sơn. Pă ƀing ih anai, ñu laih pă čô 1 tỉ ƀu laih mơ̆ mă. Jing pă čô 4 tỉ anai. Jing mơ̆ anŏ ƀui sa mơ̆ yă. Mơ̆ yă, yă. Yua anŭn met wa, mơi sat hlâo mơ̆, kơ tơlơi kơnuk kơna ñu hiăp pơblang kơ ană ƀôn sang. Tơlơi ñu pơhiăp, ñu ƀu thâo krăn ôh kơ luật quốc tế. Yă, yă. Anŭn anai tơdah kiaŏ tui ñu kiăng, ñu rê. Ñu mă mơi gơ̆ 1 tỉ, mơi dah mơi hmâo mă ƀing ñu dah mơi či 4 tỉ dah čô ñu. Čô, čô. Yua mơi sĭ ñu lĕ, drơi jăn ñu mơi sĭ kơ čar Mi blơi ñu. Ƀing cộng sản ñu. Pơbleh mơi sĭ Trung Quốc met wa. Pơbleh. Dua mơnam sĭ. Dua gah anai mơi sĭ Yuan anai. Hlơi ƀing công an ñu kiăng rơmă kơ mơi, mơi ƀă sĭ pơbleh anai. Sĭ pơbleh. Lăm asar anŭn 400. 400 triệu asar. Asar pơbleh ƀing cộng sản anai anŭn. Drơi ñu lĕ mơi sĭ pơ Mi. Mi blơi gơ̆t, Mi blơi, Mi blơi Yuan anŭn. Anŭn ră kâo. Ră kâo cộng sản. Nao kâo. Anŭn ih mơ̆ yơh met wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu kiăng dăp mă mơi mơ̆n ñu mă. Ƀu djơ̆ hmâo tơlơi ôh. Dăp mơi kiăng klĭ pơ sang mơ̆n, mơ̆n hmâo tơlơi ôh. Yua hơget lĕ mơi kiăng lĕ tui anŭn. Tơlơi anai lĕ mơi lŏn čar mơi pô, čroh hnoh mơi pô, čư̆ čan ƀu mơi thâo. Mơi klĭ lŭk ƀai tui sel lĕ. Yua hơget lĕ. Mơi ƀu kiăng klĭ ôh, hlâo tơdah mơi klĭ mơi hmâo. Ră anai hmâo găp tơ mă bruă, dŏ ƀơi tơlơi kiăng mơi klĭ anŭn. Hmâo, yua hơget mơi dŏ mă bruă, mơi dŏ pơdah bruă. Laih tơ ñu kiăng rai pơ mơi. Ñu rai pơdăp, laih tơ ñu djai tơ mơnua ôh. Yua hơget lĕ, mơi có quyền mă tơ ñu. Ñu čŭt lĕ sum ao kơ an ñu rai, trường hợp ñu hợp tác hăng čar Thái, ñu tui ñu mă. Tơdah mơi soh tơlơi phiăn Thái ñu quyền mă mơi. Samơ̆ mơi hmâo soh tơlơi phiăn Thái ôh, mơi mơ̆ ngă kơ ôh. Mơi đuaĭ anai ră yua ñu mă lŏn ala tơjuă pơdjai kơ ană ƀôn sang. Wơ̆t kơ mơi pô. Ñu kiăng pơdjai kiăng mă mơi đuaĭ tlaih pơ anai yơh. Tơdah ñu kiăng ngă lĕ ñu tlĕ mă tui ñu, tlĕ mă Yuan, Yuan ñu anai. Ñu đường Văn Thái anŭn. Ñu tlĕ mă anŭn hiư̆m pă. Ñu jing soh tơlơi phiăn quốc tế. Laih dơ̆ng, ƀu hmâo lĕ ôh quốc tế ngă bruă tơ ñu. Jing čar Thái anŭn tăm yơh phat kơđi ngă tơ ñu. Yua anŭn, Thái tơdah Thái ƀu phat kơđi tơ ñu lĕ, Thái ƀu kiăng tơlơi soh ñu lĕ hiư̆m pă, Thái huĭ ƀu Thái soh. Jing čar, čar Thái. Samơ̆ tui hăng kâo ƀuh anai yơh. Arăng čar Thái anai ñu hmâo tơlơi anŏ tự do anai. Ñu ƀu ƀơ̆ng ih ƀiă, ƀing Yuan anai. Yuan klin anai. Yuan anai, arăng thâo ƀiă yơh tar ƀar lŏn ala. Anŭn yơh. Ƀing pơdjai mơnuih, ƀing krư̆ mơnuih, ƀing tơjuă ƀôn sang. Yua čar Thái anai ñu hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi khăp kơ ƀôn sang, ñu thâo pap kơ mơnuih ƀôn sang. Anŭn tơ yơh ring gah. Hlơi pô hiam tơpă klă anŭn, ñu ƀu pơhiăp ôh, ñu ƀu ngă ôh. Anŭn yơh. Tơdah lĕ ƀing pơdjai mơnuih thâo, tơdah ƀing hiu phă prai thâo, ƀing hiu khủng bố, hiu ngă lum ta anŭn. Ñu ngă, ƀu truh Việt Nam ñu dih ôh. Tơkuan ñu lĕ ôh. Lŏ arăng mơ̆ mơ̆, arăng lŏ arăng thâo. Arăng pên e, arăng lŏn ala, arăng djă kŏ, lŏn ala arăng thâo. Arăng ƀuh, tơdră arăng. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp anŭn tơlơi abih bang Yuan ñu lĕ ñu plư ti tui plư kơ arăng anŭn. Ñu lĕ ti tui tơma kơ mă tơbiă kơ lui. Ngă anŭn čang ta huĭ, čang ta huĭ, dua dơ̆ng lĕ čang kơ ta rŭng. Rŭng abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta dŏ mơ̆ng anai anai. Anai, tơlơi anŭn kơ ƀuh, kơ ƀing, tơlơi ñu pơmĭn ñu ngă. Kiăng tơ kơ ƀuh anai tơ. Kiăng tơ kơ ƀuh anai, Yuan anai lĕ, ñu tơhmâo tlô tah. Ih hmư̆ lĕ tơ ih, ih hmâo ruă ră ruai ayŏng adơi ƀôn sang ta ră anai. Mơ̆ng hmâo mă hĭ ta lĕ ñu mơak yơh. Ñu mơak. Hă anai lĕ ñu čuweng, bơnai ñu, ñu rŭng mơ̆n. Ñu rŭng. Huă sai kăt čơmian ñu ia kăn jăk lĕ mơ̆n, đe lĕ. Ñu tơ rŭng ai hă anai. Yua hơget ñu rŭng kơ mơi. Yua hơget lĕ abih bang bruă lĕ. Mơi ƀuh kơ bruă ñu ngă. Khă dah ñu kiăng pơdjai mơi tơ mơ̆n, mơ̆ng kơ dah tŭm mơi pơdah bruă ƀu djơ̆ bruă anai ôh, ta pơdah. Tơ kâo truh hlâo anai mă mơ̆ng 2018. 2019, kâo pơdah tŭm thŭn anai, anai 2023 leh. Anai ñu tŭm thông tin arăng suă mơ̆n, mơ̆ suă. Mơ̆ suă. Mơi djă, pă quốc tế djă tar ƀar lŏn ala arăng ƀuh sel đôč video anai. Tŭm ñu čim dŏ. Ƀu dưi dŏ dŏ ôh. Tơ yơh dơi hrơi mơ̆ng, tơlơi blan dua ai. Lơ pă, lơ năm kâo truh mơ̆ng anai. Mơ̆ng hrơi kâo hrơi anŭn kâo mơ̆ng dơi, kâo jah đĭ, kâo mơ̆ng đĭ. Tơlơi kâo ƀu thâo ƀơi lŏn ala kơ ti arăng tơjuă, pơkrư̆ ƀing đaŏ, pơdjai ta, mă lŏn ala ta. Anai kâo ƀu thâo krăn kơ bruă anai lĕ. Yơh, yơh. Lu ƀôn sang ta kơ ñu ƀu thâo phaih, ñu ƀu lui. Samơ̆ kâo ƀuh tơtĕ tơm ta kâo yơh. Ƀuh tơƀăng nge ta kâo čô tơlơi mĭn kâo. Mă ƀôn sang, mă tơm ta hlâo, mă arăng kơ, mă ta tơnap sang hlâo. Ñu lĕ kâo coi thường ñu, ñu lĕ đĭ dih brơi lŏn anăp ñu lĕ. Anai ta đĭ dih mơ̆ng lĕ ta coi thường lĕ. Anŭn tơlơi ñu ngă. Đĭ lŏn anăp ñu, ñu lĕ. Ñu lĕ đĭ lŏn anăp ñu, coi thường ñu, ƀu lăng kơ ñu, ñu lĕ. Kơ ta mơnuih ƀôn sang đĭ dih, dih ta tloh blơi. Yua ta pơmjrăm thơ, dih ta jơdŏp thơ, mă djơ̆ yua đang yơh. Ta coi thường, ta ngă anŏ kua tơlơi juăt, soh tơlơi juăt, tơlơi phiăn. Pơ anai lĕ ta mơnuih ƀôn sang blơi mơ̆ lăm tăk, mơ̆ prăk kăk, lăm kăk, lăm tăk ñu hơi mơ̆, tơ čai rai, ta blơi mă, samơ̆ ƀĕ, čơ e, čơ mŏ anak, čơ dram gơnam hma, čơ phơn, ta čơ kŭk wang ta nao mă, mă mơdê ta. Čơkăn mă hĭ ană ƀă pla tơ mơ̆ tơl dih. Yua sa čô kâo tar ƀar lŏn ala. Lĕ ană krư̆ ƀing đaŏ yua sa čô. Wơ̆t mă ană ƀôn phung kơ djai lĕ mă ană kơ. Samơ̆ anŭn kâo ƀu thâo, kơ khul ƀing đaŏ ta, ta thâo ih. Đơ khul ƀing đaŏ ta dơ̆m ƀing djai kâo tĕng mơ̆n tơm brơi tơm dih anŭn. Lu lu yơh. Anai ñu lĕ anai dơ̆ng ñu lĕ. Anŭn lĕ kơ ayŏng kâo ñu lĕ, ih đăm mơ̆ ôh, kơ sar anŭn, đăm tui tui ñu ôh. Anŭn. Ñu lĕ. Anai ayŏng kâo lĕ, anai kâo mă lŏn ala, kơ tơjuă. Ngă anŭn kăm yơh, či ñu đuaĭ yơh, ñu mlŏm ta ñu. Mă hanh anŭn, mă hanh Yuan, pô sĭ lŏn Jrai ta anŭn. Nao tơnăn sĭ, tơnăn nao ti sĭ ti yơh, plơi Jrai ta ngă lu ta kơ Jrai ta yơh. Mă hanh anai anŭn. Ƀing ñu huĭ, ƀing dŏp, ñu huĭ yơh, anŏ ñu ngă. Anŭn yơh ñu čang hơduah, mă, anŏ ƀing phaih. Tơlơi anŭn ñu kâo ƀuh, kâo pơmĭn, kơ sem ƀing anai. Tui duah, tui sem, tui pơhuĭ, tui ngă. Lĕ brơi ană ƀôn sang ta ngă hrĕp, hrup ƀuh yơh ta. Anai kâo lĕ abih bang ƀôn sang ta, anai tơlơi ñu đăm tluh, anŭn pơtring yơh, ta tring tluh ñu. Đăm tluh hrĕp anai huĭ kơ ta thâo, kơ ta ƀuh. Anai ñu tâo pơhuĭ kơ ană ƀôn sang ta, ơ ană ƀôn sang, ih đăm ƀu, ơ Yuan, Yuan ñu nao pơdjai pơrai ta ƀu yơh Yuan. Ñu ƀu pĕh lĕ ta ôh. Ñu lĕ mă mơ̆ abih ƀing thâo ƀing ƀuh anŭn. Lĕ anŭn ñu či ngă yơh kơ ƀing anŏ ƀing ƀôn sang tơ. Yơh. Anai tơlơi anai, mơnŭ tlê lĕ ñu tŭm mơi yơh ñu ih. Tơm mơnŭ ƀôn anai ñu tŭm mơi. Ñu čang tŭm ƀôh. Čang ñu tŭm ƀơ̆ng ƀôh. Wah ƀơ̆ng, ƀơ̆ng tlam ƀơ̆ng yơh. Mơnŭ tlê ƀă čơđong tŭm lir yơh. Tŭm tia yơh, tŭm kơtar yơh. Tŭm mơi. Čang kơ yom mơnŭ tlê. Čang mơnŭ tlê kơ thâo. Pô mơnŭ ƀôn. Ñu dŏ pơ ƀôn ñu čang ƀơ̆ng, čang ƀơ̆ng mơnŭ tlê. Lah. Tar, ăt kơ gai mơ̆. Samơ̆ mơnŭ tlê mơ̆ nuai. Mơ̆ nuai, mơ̆ tĭ mơ̆. Mơ̆ tĭ. Anŭn kâo tơña pran jua ih dơ̆ng. Pơtui ih ƀuh anai ñu tơdah ñu tui hăng ñu pơhiăp ñu kiăng mă ih mơ̆ tĭ ih ăk mơ̆. Tui hăng kâo, kâo ƀuh abih bang kâo đĭ mơ̆ng anai anai, tar ƀar anŭn la tơlơi. Ơi Adai brơi kâo mơ̆ tơlơi bưp lĕ anŭn kâo, kâo ăt ăk mơ̆. Yôm mơ̆. Yua kâo yôm lĕ yua tui ñu čang tui tui anai. Ƀing anh cán bộ ñu djai anai ñu hmâo mơ̆ tĭ anai ñu. Ƀu hmâo lah. Hmâo, ơ? Ƀu hmâo. Anai ñu 1000 thâo hmâo lĕ. Pơ lĕ anai chủ tịch anai, chủ tịch Trần Đại Quang anai, djai. Pô hmâo lĕ 1 tỷ. Arăng dơr pơsat ñu ƀơ̆ng, kăn hmâo 1 tỷ mơ̆ ƀơ̆ng ñu. Tơ arăng či sem dua hai. Mơ̆ sem dua. Samơ̆ anai tơlơi, tơm anih ƀôn sang ta đuaĭ kơdŏp kơ ñu laih. Ñu čăm ƀing krư̆ đaŏ ta rĭm thun rĭm blan laih, ngă kơ plơi pla ƀôn sang ta. Sa čô ta. Lu lu ană plơi pla ƀôn sang ta dŏ hĭ anai dŏ sang krư̆ ăt lu mơ̆n. Tơlơi anŭn tơlơi kơ wơh anŭn čeh kơ ƀing met wa ƀăm duôn laih anŭn ƀing gơ̆ kơnuk kơna kiăng djru ba, lăng ba ană plơi pla ƀôn sang ta. Ta čang hmâo tơlơi hơdip mơda hrup mơ̆ng arăng mơ̆n. Tơlơi mdrŏng sah đĭ kơyar hrup mơ̆ng arăng mơ̆n. Ta čang. Samơ̆ ñu nao ngă kơ ta, ta mơnuih pô lŏn jing hmâo quyền ta, jing hmâo tơlơi tui ta. Tơdah ñu nao brơi ƀơ̆ng huă ta tơ mơ̆, dŏ tơm ta tơ mơ̆. Tơdah tơlơi djŏp čar lĕ, djŏp čar Mi, čar Prang, djŏp čar năm čưh, čar ñu ih. Arăng mă kơ anŭn, djŏp arăng đuaĭ ih. Arăng jên nao tŭ jum jai, arăng jên nao lu jai. Pơ anai mơ̆ ngă kơ mơnuih ƀôn sang hrup anŭn, đa đuaĭ lŏn čư̆, đa đuaĭ lŏn ê. Ngă hmam ti ƀu brơi lĕ lŏn ñu soh. Ƀu lĕ tơlơi đaŏ dơ̆ng prŏng, prŏng Bác Hồ dơ̆ng mơ̆ lĕ kơ Yang Yêsu. Ti pô jing hrih lŏn ala. Kâo ling lang ih tơlơi Yuan lĕ. Kâo ƀu thâo hluh ôh brơi ñu ngă. Anai tơlơi ƀing ta đaŏ Ơi Adai lĕ mơ̆. Anai ñu lĕ brơi ngă. Nô, kơkuh hrup ñu, tơ lĕ. Ta mơ̆ lĕ tơlơi đaŏ, đaŏ Ơi Adai ta lĕ. Ta mơ̆ ñu tơlơi đaŏ lĕ brơi ñu kĭ anŭn kah. Ƀing met wa ta, ta wa laih. Anŭn yơh. Lĕ laih. Lĕ laih. Lĕ tơlơi plư laih. Jing ta ƀuh anŭn jing ta đuaĭ plač yơh, đuaĭ pơmang, đuaĭ mơjang kơ arăng yơh. Jang kơ arăng, kơ arăng đing jing brơi. Tlaih ba, kiăng ba, djru ba. Čem rông ba jing jai. Čem kơ tơ lŏn rơngiă tlem ak, pơ̆n ba rai pă, ai jing kra djru ba. Lĕ ba. Yua anŭn met wa ih mơ̆ laih kơ dua ayŏng adơi kơmơi ruă ruê lĕ, tơl tui hăng kơnuk kơna ñu hil biă mă yơh kơmơi thâo dơ̆ng ngă tah. Kơnơ̆ng ñu pơrŭng ană ƀôn sang anai anŭn. Ƀing ih anăm hmư̆ ôh, săp mă Ju ñu, săp mă Lư, săp Y Thanh, săp mă Sơn, anăm hmư̆ ôh ñu lĕ. Ƀing anŭn anŭn. Arăng mă čŏng phă tơ ñu ñu lĕ. Anŭn ai ñu, ñu ƀuh ta anai čŏng phă pơ Hà Nội ñu lĕ anai ñu. Ñu kơ mă bơnai ñu thâo anai ñu. Anŭn yơh. Ñu rŭng yơh. Anŭn yơh mơ̆ng anai anŭn ta kuah djơ̆ kơtal ñu lĕ tơ. Hrơi răm brơi blan răm dih ta ka kuah kơtal djơ̆ kơtal ñu. Anai djơ̆ kơtal ñu kơtal yơh. Ñu thâo pĭt ta. Huă sơi kăn jak. Wing bơnai ñu kăn jak. Hyu ngui kăn jak. Ñu lĕ mơ̆ mă ƀing ñu anŭn ak kơ ta. Si thâo mơ̆ ak. Kih thâo mă lŏn ala kơmơi cộng sản. Kih brơi kơ lĕ lŏn ala kơmơi. Lĕ ngă asâo Yuan kơ dih anai ñu rŭng mơai. Tơdah ñu kiăng rĭm mă kơmơi ñu rĭm. Mơi mơ̆ đuaĭ, mơi anai dŏ anih, rơnŭk anai mơ̆ ñu. Định vị anih dŏ thâo abih yơh. Wơ̆t kơmơi dŏ pơ anai kơ mơi định vị xã ƀơi huyện ƀơi mơi thâo. Čroh noh, sang tơm boh, mơi định vị mơ̆ng anai mơi thâo. Yua kơ lĕ rơnŭk anai rơnŭk thời buổi 4.0 laih. Samơ̆ abih bang bruă ta đơi ră anai lĕ mơi dua yua hăng tơlơi geh găl. Mơi lĕ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn, mơi hmâo huĭ kơtŭn sa mơta lŏn kơt ôh. Bruă soh lĕ mơi lĕ soh, bruă ƀu djơ̆ lĕ mơi lĕ ƀu djơ̆, bruă djơ̆ lĕ mơi lĕ djơ̆. Yua anŭn mơi rơđah ră anai. Yua dah mơi thâo krăn, mơi lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Mrô dua mơi thâo krăn mơi hmâo lĕ đaŏ. Mơi ƀu dah ih ñu lĕ ôh, mơi kiăng nao pơdjai kơ ñu lah. Thuê arăng pơdjai, djai. Hlâo dêh ñu djai mơ̆. Hiư̆m ñu pơdjai, hiư̆m mơi anai ñu ƀu thâo djai ôh dêh hă. Yua dah abih bang bruă kar kaĭ, ta lĕ ană pô djai hlâo, pô djai tơi đôč. Tơlơi čang čê ngă ta pơkơdơ̆ng yơh, mơ̆. Anai tal tlâo dơ̆ng ñu laih anai, nô, mă Ju djai laih ñu laih. Mă Ju djai laih, Sar Non djai laih. Djai nô, djŏ jrao. Dua dơ̆ng ană ƀôn sang dơ̆ng, ană plơi pla dơ̆ng ƀing ngă kơnuk kơna ñu laih. Mă Ju đaŏ kơ lŏn dơ̆ng ñu laih. Đaŏ kơ lŏn. Đaŏ đah hlâo dơ̆ng. Rŭ mơdơ̆ng ta, phat đŏng ta, ƀu plơi pla, ƀu krah ƀôn ta. Abih bang ta rơbar lĕ ta kơ đaŏ Phi-rô, đaŏ Mi, đaŏ Prang ñu laih. Lĕ anŭn đaŏ Đêga dơ̆ng. Anai kâo truh pơ anai dơ̆ng anŭn ñu laih, mă Ju djai laih ñu laih, mă Ju đaŏ kơ lŏn dơ̆ng. Đaŏ lŏn dơ̆ng. Dơ̆ng abih bang ta, ta đih, ta parăng dlông lĕ ƀu lŏn ƀai. Lĕ ƀu lŏn čih tơ. Lĕ ƀu lŏn mơ̆n. Tơ ñu lĕ ñu đaŏ, ta ñu lĕ ta đaŏ kơ lŏn, ñu ih ta đaŏ kơ lŏn, ta kiăng hmâo lŏn, pui ƀơ̆ng, dŏ sang, pui ƀơ̆ng. Pơ ñu lĕ ƀu kiăng đaŏ lŏn, ñu đaŏ kơ ñu đaŏ ñu. Ñu đaŏ Ơi Adai ñu ngă sang ñu Adai dih hă. Anai abih bang bruă anŭn ta lĕ anŭn mơnuih anŭn ta ƀu thâo kơkuh kơ rup ôh hĭ. Ơi Adai kơ ƀơi hrih mơjing lŏn ala. Ta đaŏ kơ Ơi Adai kơ dih. Mơjing hrih lŏn ala laih, ih jan hlĭm laih. Pơhơdip mơda anăp. Ta rơbar lŏn ala, ƀiă sa čô. Čar arăng rơgơi kơnao arăng dŏ đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Ta anai arăng pơtơhual hĭ ta anai, đaŏ kơkuh kơ rup dơ̆ng čih kĭ ih hră ta mơnơ̆ng dơ̆ng. Čô tui ta ƀuh ta pơčeng kĭ ta. Ta yua kơ ta ƀuăn pơ anăp Ơi Adai anai. Ta thâo krăn sĭt Ơi Adai hrih mơjing lŏn ala lĕ, mơjing anăp mơnuih. Lŏm nong kăn areng mơtâo, ih, đu lŏn ala. Pơ ƀing ta lĕ mơ̆ ta đaŏ ƀuăn sĭt pơ anăp Ơi Adai lĕ, ih hơdip kơ jao Ơi Adai lĕ. Lui hĭ hơdră ta anŭn. Ta nao kĭ hĭ. Nao kĭ hĭ lĕ anŭn, đu tui arăng jing arăng kơnuk kơna, arăng wai lăng, arăng pơmŭt anăn ta yơh. Arăng kơđŏm mrô kơ ta yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, kâo sem. Tơlơi lĕ anai ƀu ƀuh yang tơi, met wa khŏm tuan ah. Ta anŭn čang kơ ta pơmĭn wĭt, kơ sem lăng lăng. Dua dơ̆ng ta dŏ čar anai čar adih ta đăm pơčut lĕ bruă ta. Ta anăk Đêga Yuan kơtư̆ juă. Yuan plah mă lŏn hmua ih djuh ta. Ta đuaĭ kơ tơlơi anŭn, ta đuaĭ kơmăng mơjang kơ arăng, arăng kiăng djru kơ ta, mơčah kiăng čem rông kơ ta. Laih anŭn thun ƀai rai pă mơ̆ lŏn ngĕ tlem ak, hơdơr kơ arăng pô rit mơda brơi ta. Arăng mơčah kiăng brơi ta. Tơlơi anŭn, tơlơi yua Bác Hồ ñu ăn qua phải kể những người trồng cây, ƀơ̆ng puh hơdơr pô pla. Anŭn, năm ê hơdơr pô djơ̆. Ta pĭt mơ̆t, khŏm pơmĭn, khŏm rơpơi, khŏm dlăng, khŏm răng. Laih anŭn ta tlaih lĕ pơ anai. Đăm ngă kơnuă kơ ayŏng adơi kơ dơ̆ng ôh, đăm sĭ ană plơi pla ƀôn sang kơ dơ̆ng ôh. Brơi ta thâo khăp, thâo lir ƀut ruă ƀing ta. Anŭn ñu thâo jing. Yuan anŭn ñu čang pơdjai ta, mă lŏn ala ta. Pơ ta tơlơi đaŏ ta ñu brơi. Laih anŭn teo pơdjai ta dơ̆ng. Laih anŭn čuh čao dơ̆ng, ta ngă tui hăng ñu dơ̆ng. Tui ƀai rai pă, pă ta jing nao. Rŭng anăk Đêga ta, mă lŏn ala Jrai ƀai ta mơ̆n. Tơlơi anŭn kâo ƀuh dua. Ok. Bơni ih dêh lĕ bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah kơ tơlơi ayŏng adơi kơmơi anai lĕ mơjih mông hăng tơlơi mơdah, ih ƀuh lĕ kơ tơlơi ruă ruê, kơnuk kơna Yuan ñu hil pơmă yơh. Kiăng rơmă kơmơi lĕ sa čô mơnuih 1 tỉ. Čơ di mơi anai hmâo 1 tỉ, anh cán bộ công an ta ñu hmâo 1 tỉ. Hmâo 1 tỉ ôh. Công an kơ kring kơmơi anai djai kăn hmâo 1 tỉ lĕ. Dơ̆ arăng dơ̆ ñu blơi 1 bông kơ 5 triệu lah. Dah ñu djai. Kiăng anŭn 5 triệu anŭn abih yơh. Laih dơ̆ng ñu djai dơ̆ng giăm anŭn arăng hmư̆ mă anăn ñu thâo anăn ñu hrơi, dua hrơi giăm anŭn abih yơh. Wơr bĭt yơh anăn tơ ñu. Yua anŭn yơh ñu hmâo nua, mơi hmâo nua hloh met wa. Mơi mơak mơ̆. Yua hơget lĕ mơi mơak yua mơi hmâo nua. Hrơi tơm brơi blan tơm dih mơi ƀu thâo mơi hmâo nua, mơi mĭn mơi. Anŭn 1 đồng mơi kăn hmâo mơi mĭn. Anai lah hmư̆ arăng ñu lĕ kiăng 1 tỉ anŭn mơi mơak tăm yơh. Huă sai čơmen tăm yơh anai. Pĕ tih mơak mơi ƀu huĭ tăm mơi kơtưn tơ mơ̆ng anai pơ anăp. Lu hloh dơ̆ng mơi mă tơlơi soh tơ ñu. Anăp prŏng mơi pơdah abih yơh. Mơ̆ng anai pơ anăp. Mơi hŏk mơak mă. Mơi Ơi Adai hmâo mơ̆n anai. Dah djai bơngăt mơ̆n anai Ơi Adai. Mơi hơdip lŏn ala anai mơi pơdah đĭ kơ tơlơi sat ƀing phung roh. Ayŏng adơi. Anai kâo pap ñe met wa, hlâo abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông tơ ayŏng adơi mơi ruai lu hloh dơ̆ng kơnuk kơna cộng sản anai. Ngă ñu kiăng mưč mač lĕ kiăng mă ta pô. Bơni abih bang.